Was war das? Nur ein weiterer Arbeitstag, Jen. Ein harter Arbeitstag. Also zurück komm ich schon mol nimmer. Bis jetzt. Wer quatscht denn do? Was is das? Geh kaputt. Beiseite, geh. Bevor ich en Blödsinn trieb. So, Muni, gell? Meistens hat das nix Guts, wenn du Spende kriegst. So, Mann. Wo sin mer do? Die Schatzschlüssel. Grad die Frage, muss ich do ossi? Weiter mal. Dann kann ich schalte, wie ich mag. Oben drüber? Is der Plan? Oh, Freunde, es rumpelt doch. Hey! Wer is hey? Bist du hey? Ich bin Kyle. Ist da jemand? Er ballert do drumrum, kann mer wurscht sei. So, was sagt er dann? Alles erledigt. Oder Feind ausschaut. Wer schießt jetzt? Weisen Sie sich aus! Wer sagt das? Der rote Code, jawohl. Bumm, den Ich habe den letzten Code gefunden. Der liegt do drin, wie? So, ich befind mich jetzt, wo bin ich? Hab ich kein Plan mehr. Do wo mer. Do gibt noch Energy. Reim ich ab, gell? Vergolden tun mer nix. Gspeichert hab ich aa. Kann nix mehr passieren. Also, jetzt. Kenn mich wieder aus. Do gleich nochmal gspeichert, gell? Weil ich's kann. Der blaue Code. Wir benötigen Scheiße, was möcht er? Das Symbol. Was hat er dann? Geht das? Wart einmal. Der ist rechts. Bumm, muss passen. Und passt er. Bei auf Rot. Dreieck oben. Die zwei. Die brauchen wir da. Unten den Balken. Passt das? Passt auch, oder? Und bei Grün brauchen wir unten Dreiecke. Und? Passt genauso. Jan, bereite das Schiff zum Start vor. Ich will nur noch einen Bereich überprüfen. Ich treffe dich beim Schiff. Da rein, oder wie? Wo spricht er? Die geheime Sektion. Chen und Ravenclaws treffen. Wer der Ravenclaws? Feuer! Und er bekommt Feuer. Betätigen? Nix. Aber Heilung, jawohl. So, so mal. Wenn überhaupt ein Bossfight? Bei so viel Munition? Da speicher ich gleich nochmal. Wer ist da? Ja, pass auf, die Knarre da im Schrank. Hab ein bisschen wickert. Noch mehr Knarren. Ja, pass auf, da ist zu. Wer da? Ah, oh. Hinter dir? Nein. So, welche Schweinerei gibt's da? Aber, komm mal, Schütze. Hallihallo. Der Kerl ist tot. Die Zugangskarte. Oh Gott, ich muss am Teufel einmal. Haben Sie einen Kristallschi? Nein, warte mal, ich komm raus. Sieht da drin ganz schön kalt aus. In die Kältekammer? Sag mal, Kumpel, möchtest du da rein? Do sperren mer auf, gell? Keine Bewegung. Blöd Leute, gell? Wo schmeißt der da rum? Granaten? Nein. Ja, du. Der Blödsinn. So, dann haben die Bombe sich zugemacht, gell? Da geht nix. Das heißt wohl oder übel. Muss ich da rein? Aber dann wohin? Hier kann das sein? Bald aufgespeichert. Und dann wieder. Mann, das ist eiskalt hier. Aber bin ich schon durch. War gar nicht so schlimm. Den Zentralrechner gefunden, hä? So, dann bin ich da wieder. Bin ich do noch drum, oder was? Scheiße, Sonic. Es könnte sein, dass ich noch drum hopsen muss. Vermute ich mal. Kyle, bissel Beherrschung. Da wird die schon. Jawohl. Moment, Goodies. Das riech ich. Meine Jedi-Nosen. Ja, das sag ich doch. Gott, das Goodies, das meiste brauch ich gar nicht. Das ist zu. Ja gut, passt schon. So, dann werden wir mal in eine andere Richtung weiterkriechen. Hey, sieh da! Was läuft da ab? Kiwi, ja, verdammt. Sondervorstellung. Wer schimpft da? Er ist entkommen. Der Arsch eines Sturmtruppers? Aha, Aufzug. Ja, und der pfeift schon wieder. Er muss doch hier irgendwo sein. Geben Sie auf oder sterben Sie! Aufgeben. Gebe ich niemals auf. Solang ich mindestens noch einen Haxen hab. Wer schießt da? Erledigt ihn! Sperrt ihn ein! Dort runt. Kimm jo. Du schleichst di do, gell? Oh Gott, des Kammerl. Aha. Schweinereien. Aber wenn du bewegst, dann treffen die nit. Do drubben sin en Haufen Gudische. Aber des bringt mir nix. Do is zu. Wo springt der do rum? Eine Tür. Ja, zu. Oh, was is do? Heiliger. Auf nasse Fieß steht er nit. So, möchtest du behaupten, dass ich häng? Nit, oder? Niemals. Aber wart einmal, außen rundum. Des is en guter Plan. Aha, des war's. Welche Bedeutung hat des gehabt? Weiß man des? Also der einfache Weg war's, durchs Fenster zu kriechen. Hätt ich gesagt. Voll im Grund nix. Ich glaub mir nix. Was is denn do? Wer schoss hier? Do was Neies. Immer nur zu. Und da stand er auf dem Schlauch. Wer hat da geschossen? Nit uff? Nit uff. Aufzug, bitte kommen. Da unten geht nix. Also, wart einmal, mein Gott. Man muss sich grad sehen, gell? Pass auf. Die Bruck. Noch mehr Muni. Des war der Aufzug. Und da haben wir. Aha. Ja, da könnt man noch die Goodies abräumen. Wenn man mag. Die Goodies, ich mag. Auf zu den Goodies. Fallschaden? Macht doch eener. Später mal. Kimmst du uffi? Oh Gott. Ich befürchte, do kummt ma net uffi, schun. Spring ich so weit? Oh, des war gut. Also, des krieg ich. Brauch ich gar nix. Eine Heilung. Wie nemm ich die her? Wo hammer des? Inventar. Machtkräfte. Ein Bacta-Kanister auf B. Aha. Jetzt kennt sich aus. Ma muss sich grad mit der Steuerung auskennen. Weil da über die Sieg. So, wir flitzen jetzt um. Da führt der Weg weiter. Noch drunt, später mal. So, jetzt bin ich, wo bin ich jetzt? Aufzug? Nein. Da is e Tier. Da gibt einer, schieb ich mich da rein. Da is zu. Aha. Des Gute is, da hab ich die Kanonen aktiviert. Muss ich da nochmal rein? Commander, ich komm gleich. Was war das? Brauch ich des? Brauch ich nix. Wart einmal. Schulter übersehen. Was wird da geboten? Irgendwelche Rettungskapseln? Ja, was is da los? Großaufgebot. Erledigt ihn. Der Nächste, bitte. Lass er doch. Bedient wird jeder. Wenn er nur. Wieder Rotbur. Aktiviert. Und was? Den hab ich deaktiviert. Gib auf. Du, gell? Ich glaub, der wollt in die Ecke kacken. Hier ist nichts. Der beschwert sich. Der tritt hervor.